أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. والثالث بمعنى تنزيه القلب عن الذنوب. فهذه هي الحقيقة في التقوى دون الأولين. ألا ترى أن الله تعالى يقول: ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. ذكر الطاعة والخشية، ثم ذكر التقوى، فعلمت أن حقيقة التقوى معنى سوى الطاعة والخشية، وهي تنزيه القلب عما ذكرنا. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula nyang keulhèe, itu sabit dengan makna membersihkan hati daripada segala dosa. Maka bermula ini, dianya ini itu hakikat pada takwa, ketiadaan dua yang pertama. Adakah tidak engkau lihat akan bahwa sungguh Allah Ta'ala itu berfirman, ianya Allah, "Wa may yuti'illaha," dan bermula siman yang taat ia akan Allah dan akan Rasul-Nya, dan takut ia akan Allah, wa yattaqihi, dan takwa ia akan dianya Allah, faulaika humul faizun, maka bermula mereka itu, hum, itu bermula mereka itu, itu orang yang mendapat kemenangan. Menyebut ianya Allah akan taat dan akan khasyah, takut. Kemudian menyebut ianya Allah akan takwa. Maka engkau ketahui akan bahwa sungguh hakikat takwa itu makna selain taat dan takut. Dan bermula dianya takwa itu, dan bermula dia hakikat takwa itu membersihkan hati daripada barang yang telah kami sebutkan akannya barang. Jadi, na padub-padub macam makna takwa. Yaitu na lhèe macam. Yang pertama, takwa bermakna khasyah wal haibah. Takut dan haibah. Merasa hebat. Haibah, haibah Allah Subhanahu wa Taala, takut. Yang kedua, makna taat. Takwa bermakna taat. Yang keulhèe, takwa artinya membersihkan hati daripada segala dosa. Membersihkan hati daripada segala dosa. Nyan membersihkan hati daripada dosa, itulah hakikat daripada takwa. Jadi, makna takwa yang hakikat, yaitu tapeugleh até daripada dosa. Até nyang ka kuto deungon dosa tapeugleh. Kon makna khasyah dan haibah dan kon makna taat dan ibadah. Ya, hakikat makna takwa itulah membersihkan hati daripada dosa. Karena até meunyoe meulabu ngon dosa sakét. Eh? Meunyoe sakét, nyan han uzur untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang dikhususkan dengan até. Sebagaimana anggota lahé geutanyoe. Tanyoe beu anggota lahé lé Allah Taala nyan na tugas tertentu. Jaroe nyan na perbuatan yang khas ngon jaroe. Mata na perbuatan yang khusus. Geulinyueng na perbuatan khusus. Geulinyueng untuk mendengar, mata untuk melihat, tangan untuk menggenggam, ya, untuk memegang, ya. Kaki untuk berjalan. Nyan mata baru bisa melihat apabila mata itu sehat. Ya, meunan cit geulinyueng baru jeuet ideungoe jih apabila geulinyueng nyan sehat. Meunyoe mata hase lé meungieng, nyan beutateupeue mata nyan sakét. Ya? Ya. Hanjeuet tableuet, nyan berarti mata sakét. Até tameungieng hana deuh, nyan berarti mata geutanyoe sakét. Jaroe até tamat, han mumat lé, nyan berarti sakét. Meunan cit até. Apabila até nyan hana berfungsi untuk tujuan diciptakan hati, maka hati itu adalah berada dalam keadaan sakit. Tujuan geuciptakan até yang membedakan antara geutanyoe dengan binatang adalah na nafsu, na jiwa. Jiwa yang bermakna qalbu, kan. Ya. Kan nafsu bermakna heuet. Jadi, nafsu nyan fungsi jih untuk mengetahui segala sesuatu sebagaimana yang sebenarnya. Berilmu dengan sesuatu ala ma huwa alaih. Maka apabila geutanyoe hana tameungerti sesuatu sebagaimana yang sebenarnya, nyan berarti tidak membedakan antara geutanyoe dengan bahaim, ngon binatang. Hana berfungsi hati untuk yang hal-hal yang lagée nyan adalah karena sakét. Sebab sakét até, ya, yaitu gara-gara dosa. Menciptakan até lé Allah Taala untuk ilmu, untuk hikmah, untuk makrifah, untuk hubbullah, ya, hubbu ibadatih, ibadat Allah, untuk talazzuz bizikrih, ya, merasa lezat dengan ingatnya Allah, mengutamakan hal-hal yang saat nyoe nyan di ateueh segala keinginan-keinginan yang lain. Hal nyan menjadikan keinginan-keinginan yang lain sebagai alat bantu untuk berilmu, bermakrifah pada Allah Taala. Apabila até geutanyoe hana dilakukan atra-atra saat nyoe, nyan bertanda até geutanyoe sakét. Lam até hana ilmu, nyan sakét. Lam até hana makrifah, até nyan sakét. Lam até hana cinta kepada ibadat, até sakét. Até hana merasa mangat dengan berzikir, nyan até nyan sakét. Ya. Berarti harus tapeuubat. Ya. Jadi phon, ya, beutateupeue, ya, perbuatan yang khusus untuk até adalah berilmu makrifah, ya, dan padub-padub macam nyang tapeugah saat nyoe. Nyan apabila atra nyan tidak dilakukan oleh hati, berarti hati dalam keadaan sakit. Butuh kepada dokter dan butuh pada ubat. Nah. Man kon le ureuëng nyang sakét até. Nah, teumasok geutanyoe bagian sakét até cit. Nah. Man lagée ureuëng hana geuteupeue droe geuh darah mamèh meuseu, hana geuteupeue droe geuh na kanker, hana geuteupeue droe geuh na tumor, hana geuteupeue droe geuh na leuguem, eh? Ya. Ureuëng sakét até lagée nyan cit ramé nyang hana teupeue. Tanyoe beu-o tabeuet, nyan até sakét berarti. Mangka mandum geutanyoe nyang lam keuadaan sakét. Ya? Mandum beu-o tabeuet kan? Ya. Man walaupun trok teuti u cong balée karena ka taparan-paran, na nyang karena diparan-paran, na nyang karena taparan droe teuh. Nah, watée taparan droe teuh, nyan sama dengan ka tapeuubat até teuh. Beu-o teuh untuk tabeuet. Dudoe taparan-paran droe teuh ka tabeuet. Nyan berarti peunyakét nyan ka tapeuubat. Nah. Jadi membersihkan hati daripada dosa, nyan salah satu kiat untuk menyembuhkan hati daripada sakit. Na muphom ya? Na sakét até, na meuri sakét até? Ha? Ya, tidak tina lam urut sakét. Ha. Sakét até bahaya. Sakét tuboh nyan puléh ngon maté. Jadi na ureuëng hana puléh-puléh teurimong ubat, dudoe geujép racôn ju. Ha, mangat leupah keudeh pada peunyakét nyan. Masalah meukaleueng ngon peunyakét laén nyan treuk tapike geupeugah kan. Ha, hana puléh-puléh geujép ju racôn. Geubunoh laju diri geuh. Ha. Selesai peunyakét badan nyan, selesai ngon maté. Ha, ngon sakét maté mantong, ka gadôh sakét jih. Ha. Gatai ngon cetok lé geumoto. Kon gadôh gatai? Ha, tinggai sakét cetok lé geumoto. Ha. Meunan cit nyan, sakét tuboh. Muphom sakét maté, sakét tuboh hana teurasa. Geudong maté, selesai. Sakét até, sampai uroe akhirat. Ya, bahaya sakét até apabila hana tapeuubat, meuefek sampai uroe akhirat. Peue teuma efek uroe akhirat? Azab Allah Taala. Ya. Maka nyang nikmat uroe akhirat, ya, "Man atallaha biqalbin salim." Ureuëng nyang ijak bak Allah Taala nyan deungon até nyang seujahteura, seujahteura daripada peunyakét, até nyang seuhat. Nyang keu nyan ureuëng meunang. Meunyo até sakét, meuefek sampai uroe akhirat. Jadi hana masalah that ngon sakét tuboh nyan. Nyan até ka tateupeue mantong meunan, beutingat teuh até geutanyoe payah tapeuubat. Mandum geutanyoe sakét até. Teuh bukti takwa nyan, hakikat takwa bermakna tanzihul qalbi aniz zunub. Ayat Allah, "Wa may yuti'illaha wa rasulah," dan bermula firman, barang siapa yang taat ia akan Allah, wa rasulahu, dan taat ia akan Rasul-Nya Allah, wa yakhsyallaha, dan ditakut ia akan Allah, wa yattaqihi, dan ditakwa ia akannya Allah. Faulaika humul faizun, mereka itu adalah orang-orang yang kemenangan. Nyan keudali bahwa hakikat takwa bukan taat, bukan takut. Kiban cara geucok dali, zakarat ta'ata wal khasyah, menyebut ianya Allah akan taat dan takut. Yuti'illah wa rasulah wa yakhsya. Neuseubut taat dan takut. Summa zakarat taqwa, kemudian menyebut ya Allah Taala akan takwa. Lheueh taat, lheueh khasyah, baru neusebut takwa. Wa yattaqihi. Ya. Maka kamu ketahui, bahwa hakikat takwa na makna laén nyang kon taat dan nyang kon takot. Sibarang kasoe taat akan Allah dan ditakot akan Allah, nyan antara taat ngon takot laén-laén. Alaihi wa yattaqihi, dan ditakwa. Ya, jadi watée geuataf nyan dikehendaki kepada mughayarah antara ma'tuf dan ma'tuf alaih. Hana siatah tafsir. Ya. Ya, nyang dasar droe, nyang namanya ataf nyan adalah beda-beda antara ma'tuf dan ma'tuf alaih. Meunyoe takwa nyan bermakna taat dan takot, teungku hana payah lé wa yattaqihi. Ya. Tapi hinoe, may yuti'illah wa rasulah wa yakhsyallaha wa yattaqihi. Nyan inan tateupeue lé geutanyoe bahwa hakikat takwa na makna nyang laén daripada taat dan takot. Dianya hakikat itulah membersihkan hati daripada ma zakarna, barang yang telah kami sebutkan, yaitu dosa. Peugleh até daripada dosa. Nah, nyang teuka kalon, takalon tamah dalam nyang gét makna takwa likot ureueng nyan par. Minaz zunubi lam yasbiq misluh. Nyang ka nyang geutamah. Minaz dzambil ladzi lam yasbiq misluhu. Ya, peugleh até daripada barang telah kami sebutkan, kan barang, yaitu daripada dosa alladzi yang tidak terdahulu oleh misilnya dosa. Berarti menjaga. Ya. Tapeugleh até daripada dosa yang belum pernah terjadi misilnya. Meunyoe misilnya dosa gohlom terjadi, jih kan gohlom cit. Nah? Gohlom pernah terjadi misil yang hana didahului oleh misilnya dosa. Berarti makna tanzih yaitu menjaga diri, memelihara diri daripada dosa. Likot na makna lagée nyan. Hai ingat di até geutanyoe, sabab até teungoh sakét. Batal lé bai likot. Iyup, ha. Peue bak haqqa tuqatih kan? Nyang keumeunan. Meunyoe tapeugleh daripada dosa nyang ka teujadi, nyan taubat kheun. Tapeugleh dosa yang sudah terjadi, nyan taubat. Nyoe tanzih kalbi minat, tanzihul qalbi minaz zambi lam yasbiq misluhu. Ya, berarti tajaga, ya, tajaga até untuk bék terjadi dosa. Kiban? Adak geutanyoe jeuet cit tajaga. Keu terjaga nyan terserah, kan? Menjaga hati daripada dosa. Meunyoe Nabi maksum. Nabi terpelihara daripada dosa. Ya. Geutanyoe taneuk jaga bék terjadi dosa, jeuet, jeuet. Masalah berhasil ngon hana nyan terserah. Tajaga, tapelihara bék terjadi dosa. Mungkin. Yang benar-benar terpelihara daripada dosa hanya para nabi. Nyang hakikat hana pernah terjadi dosa bak para rasul. Ya. Mesti meunoe. Tanyoe begitu balek. Begitu balek berlaku hukum. Watée ka berlaku hukum nyan, tajaga, tapelihara droe bék terjadi dosa, ka mungkin. Yoh gohlom balek, nyan teuh hana dosa lom. Begitu balek, ya, tajaga droe untuk bék terjadi dosa. Mungkin. Mungkin menjaga. Berhasil atau tidak, atau dubna bertahan, nyan laén lom. Itu ureuëng ban balek geuh, langsung geuyaudzubillah aju. Langsung geuyaudzubillah, gak khulwah aju. Nyan kan memeliharakan diri daripada terjadi dosa. Nyang ka u likot nyan gohlom pernah dosa kan? Sabab gohlom balek geuh, ban balek geuh, geukhulwah, geuuzlah untuk geupeulahara droe daripada dosa. Mungkin. Keuseulamat daripada penjagaan nyan, pemeliharaan nyan, nyan laén lom. Nah. Meunyoe Nabi maksum, hana mungkin jatuh dalam dosa. Geutanyoe mungkin jatuh, tapeulahara mungkin cit. Tapeulahara daripada terjadi dosa, tapi mungkin terjadi dosa. Meunyoe Nabi hana terjadi dosa dan hana mungkin jatuh dalam dosa. Ka. Summa qalu, kemudian berkatalah mereka itu, rahimahullah, memberi rahmat, semoga memberi rahmat akan mereka itu oleh Allah. Peue neukheun? Manazilut taqwa salasah. Bermula manzilah-manzilah takwa itu ada tiga. Martabat jih, ya, teumpat piôh, na lhée meucah. Teuh-teuh lhée takwa anis syirki. Takwa daripada syirik. Wa taqwa anil bid'ah, dan takwa daripada bid'ah, dan takwa daripada maksiat-maksiat yang dibangsakan kepada furu'. Takwa daripada syirik, takwa daripada bid'ah, dan takwa daripada maksiat. Takwa daripada syirik pun tapeulahara droe daripada syirik. Takwa daripada bid'ah, tapeulahara droe daripada melakukan bid'ah. Makna bid'ah, buet nyang hana neupeubuet lé Nabi. Óh lheueh nyan tapeulahara droe daripada maksiat nyang geubangsakan kepada furu', artinya terjadi maksiat pada furu'-furu' syariat. Meunyoe syirik nyan maksiat asliyah, atau bak usul nyang terjadi maksiat. Walaqad dzakarahallahu subhanahu wa ta'ala fi ayatin wahidatin, dan sungguh menyebut akan dianya martabat nyang lhèe oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam ayat yang satu. Nyan martabat-martabat takwa nyang lhèe nyan, ya, neuseubut lé Allah Taala di dalam saboh ayat. Dan bermula dianya ayat itu firman-Nya Allah Jalla min qail, yang maha besar ianya Allah daripada orang yang berkata. Peue neukheun lé Allah, "Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus shalihati junahun fima ta'imu idza mattaqau wa amanu wa 'amilus shalihati tsummattaqau wa amanu tsummattaqau wa ahsan." Lhèe goe, ya, takwa lam ayat nyan. Tidak adalah di atas orang-orang, alladzi, yang berimanlah mereka itu, alladzi, dan beramal saleh, dan beramal oleh mereka itu akan yang saleh-saleh. Itu dosa. Fima ta'imu, pada barang yang makan oleh mereka itu. Idza mattaqau, apabila bertakwa oleh mereka itu. Wa amanu, dan berimanlah mereka itu, dan beramal oleh mereka itu akan yang saleh-saleh, tsummattaqau, kemudian bertakwa oleh mereka itu. Wa amanu, dan beriman oleh mereka itu, kemudian bertakwa oleh mereka itu, wa ahsanu, dan berbuat baik oleh mereka itu. Wa ahsanu, dan beujroh oleh mereka itu. Tidak adalah di atas orang-orang yang beriman dan beramal saleh itu dosa. Pat dosa nyan, pat hana dosa nyan? Pada barang yang telah makan oleh mereka itu. Ya, ai akalu minal khamri wal maisir qabla tahrim. Yang makanlah mereka itu daripada khamar dan judi yoh gohlom tahrim. Ya. Yoh gohlom geupeuhareuem. Idza mattaqau, apabila bertakwalah mereka itu. Al-muharramat, ya, dalam. Geutakwa oleh mereka itu akan segala yang diharamkan. Dan berimanlah mereka itu dan beramal oleh mereka itu akan yang saleh-saleh, kemudian geutakwa oleh mereka itu dan beramal oleh mereka, beriman oleh mereka itu. Makna jih, ai sabatu ala taqwa wal iman. Tetaplah mereka itu di atas takwa dan iman. Tsummattaqau, kemudian geutakwa oleh mereka itu akan kezaliman. Wa ahsanu, dan geupeujroh oleh mereka itu akan amal. Kama fil Jalalaini wa ghairih, sebagaimana dalam tafsir Jalalain dan lainnya Jalalain. Nyan meunan tafsir ayat nyan. Ka. Fattaqwal ula, maka bermula takwa yang pertama itu daripada syirik. Takwa yang pertama yaitu takwa daripada syirik. Peulihara droe daripada syirik. Wal imanul ladzi fi muqabalatiha tauhid. Dan bermula iman, alladzi pada mukabalahnya takwa, itu tauhid. Dan bermula takwa yang kedua, itu daripada bid'ah. Dan bermula iman, alladzi yang disebutkan akannya iman beserta takwa, besertanya takwa, itu ikrar uqudis sunnah wal jamaah. Itu ikrar, iktikad ahli sunnah wal jamaah. Takheun ju lé makna. Dan bermula takwa yang keulhèe, itu daripada segala maksiat yang bangsakan kepada furu'. Wala ikrara fi hadhil manzilah, dan hana jeuneh ikrar pada ini martabat. Faqabalaha bil ihsan. Maka neumukabalah ianya Allah akan dianya takwa deungon ihsan. Putra ihsan, wa huwa ta'atu wal istiqamatu 'alaiha. Dan bermula dianya ihsan itu taat dan istiqamah di ateuehnya taat. Nyan ban. Ka. Jadi, takwa yang pertama, makna jih takwa daripada syirik. "Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus solihati junahun fima ta'imu idza mattaqau." Ya, nyan ittaqau nyan makna jih takwa daripada syirik. "Wa amanu wa 'amilus solihati summattaqau." Nyan takwa yang kedua. Takwa yang pertama bermakna memeliharakan diri daripada syirik. Alheuh nyan iman pada mukabalahnya takwa adalah tauhid. Amanu phon. Ya. Amanu phon nyan mukabalah, geupeulawan jih deungon ittaqau yang pertama. Ittaqau bermakna, ya, memeliharakan diri takwa daripada kesyirikan, peusyarikat Allah. Mukabalah jih peue? Tauhid. Yaitu amanu phon, nyan bermakna inan mentauhidkan Allah. Lawan daripada, ya, peue kheun, takwa daripada syirik. Ya, lawan daripada syirik, yaitu tauhid. Menjauhkan diri, memeliharakan diri daripada syirik sama dengan bertauhid. Alheuh nyan takwa yang kedua adalah takwa daripada bid'ah. Summattaqau. Nyan ittaqau nyan peue? Peulihara droe daripada buet bid'ah. Wa amanu nyang geupeulawan deungon nyan, nyan bermakna dan bermula iman. Nyan wal imanu bareh beutôi. Dan bermula iman alladzi yang disebutkan besertanya takwa itu pengakuan segala iktikad ahli sunnah wal jamaah. Jadi iman yang kedua nyan, amanu yang kedua, nyan adalah ikrar dengan iktikad ahlus sunnah. Makna sunnah tarekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah tarekat sahabat radhiyallahu anhum. Ahli sunnah wal jamaah, orang yang bertarekat dengan tarekat Nabi dan tarekat para sahabat. Sunnah, sunnah Nabi, jamaah para sahabat. Ya. Lheueh nyan neupeugah lé Alamah Zubaidi, apabila diitlakkan akan kata-kata Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka bermurad dengan mereka itu Asy'ariyah dan Maturidiyah. Nya, nyan teuitlak kata-kata Ahli Sunnah, nyan nyang maksud soe? Ahli Sunnah wal Jamaah, nyang maksud soe? Yaitu Asy'ariyah dan Maturidiyah. Pengikut orang yang beriktikad sebagaimana iktikad yang dipelopori oleh Abi Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Nah, nyang keu nyan nyang ahli sunnah. Uroe nyoe ramé ka ureuëng peugah-peugah droe ahli sunnah. Ya? Ya, Wahabi peugah droe ahli sunnah. Ya. Wak Khawarij pih peugah droe ahli sunnah. Nyang beutôi ahli sunnah soe? Yaitu ureuëng nyang mengikuti tarekat Nabi dan tarekat para sahabat. Watée geuitlak ahli sunnah wal jamaah, nyan langsong dipahami lé ulée teuh, yaitu kepada Asy'ariyah dan Maturidiyah. Ka. Jadi iman yang kedua, amanu yang kedua, ya. Amanu, amanu. Amanu yang kedua, ya. Nyan adalah bermakna ikrar ahli sunnah, i'tikad ahli sunnah wal jamaah. Dan bermula takwa nyang keulhèe itu daripada maksiet nyang geubangsakan kepada furu'. Ittaqau nyang keulhèe nyan makna jih peue? Memeliharakan diri daripada maksiat-maksiat yang terjadi jih gara-gara melanggar furu'-furu' syariat. Wala iqrara fi hadhil manzilah, dan hana jinéh ikrar pada ini manzilah. Ha. Bak manzilah nyang keulhèe, yaitu peulihara droe daripada, peue kheun, daripada maksiat, nyan hana ikrar inan. Maka neumukabalah akan nyan takwa dengan ihsan. Maka neumukabalah ianya Allah akan nyan takwa dengan ihsan. Ya, lantaran hana ikrar, neupeulawan, ya, takwa inan dengan ihsan. Wa ahsanu. Ya. Dan ihsan oleh mereka itu, memperbagus oleh mereka itu. Putra ihsan, dan dianya ihsan itu taat dan istiqamah di atas taat. Ya, taat dan istiqamah di atas taat. Ka. Fatakunu manzilata mustaqimi taati, maka ada ianya ini manzilah. Manzilah nyang keulhèe nyoe. Itu manzilah orang-orang yang istiqamah taat. Fal ayatu jama'at zikral manazilis salasah. Salasi. Maka bermula ayat itu menghimpun ianya ayat akan sebut manzilah martabat-martabat nyang lhèe. Teuh lhèe, manzilatil iman, martabat iman, martabat sunnah, dan martabat istiqamah taat. Fahadza ma qalahul ulama rahimahullah fi bayani makna taqwa, maka bermula ini itu barang yang dikatakan akannya barang oleh para ulama rahimahullah dalam menyatakan makna takwa. Ka. Qultu. Ya. Neuqultu lé Imam Al-Ghazali, "Wa ana wajadtu taqwa bi makna ijtinabi fudulil halal." Dan bermula saya itu saya dapatkan akan takwa dengan makna menjauhkan fudul halal. Nyang meunurot lôn, kheun Imam Al-Ghazali, takwa nyan adalah peujiôh droe daripada nyang fudul, nyang haleue. Fudul halal. Fudul bu, ai atra-atra nyang leubeh. Putra atra nyang leubeh nyan. Hai atra-atra nyang hana tapeureulèe. Heh? Nyang leubeh nyan ka hana tapeureulèe. Peujiôh droe daripada fudul halal. Peujiôh droe daripada hareuem nyan, nyan tika ka peue kheun tika saboh macam, nyan tika hareuem. Nyoe tapeujiôh droe daripada fudul halal. Atra nyan halal. Atra nyan fudul daripada nyang halal. Atra nyang hana tapeureulèe. Meunyoe kalam fudul pun, kalam nyang hana bermanfaat. Kalam nyang hana meufaedah. Ha. Kiban? Até ukeue nyan teuk. Tamita até ka peureulèe. Inoe hana peureulèe, ukeue peureulèe, kadang awai maté ngon peureulèe. Nyoe takubah ju lé, keupeue kubah nyan na peureulèe? Ha, hana. Ukeue-ukeue kadang teungoh tapeureulèe, kadang pih nyan. Peureulèe nyan kadang. Nyan kadang hana meurumpok peureulèe awai maté. Nyan keu masalah menyimpan nyan teuk na lom bahagian jih. Na ureueng nyang jeuet simpan siuroe, na ureueng nyang jeuet simpan sithon, na ureueng nyang jeuet simpan sampai 10 thon. Untuk hana menafikan tawakal, nyan na tingkat masing-masing. Nyan takrif ihsan tadi. Ya. Taseumah, taibadat kepada Allah seolah-olah takalon Allah. Meunyoe geutanyoe hana takalon Allah, pasti Allah akan kalon geutanyoe. Nyan ihsan tadi. Nyan inoe taat dan istiqamah. Nyan istiqamah peue makna? Istiqamah di ateueh taat. Taat dan istiqamah di ateueh taat. Nyan istiqamah tu makna tetap, taat dan tetap ateueh taat. Nyan hana tetap ateueh taat, nyan ka maksiat keuh. Hah? Sehingga peugah istiqamah nyan nikmat paléng rayeuk. Pat na makna? Lam jih na makna istiqamah, makna definisi istiqamah. Lam Hikam. Sehingga istiqamah nyan leubeh tinggi daripada karamah. Nyan takrif ngon reusam tu. Na nyang takrif ngon reusam, na nyang geutakrif jih deungon peue kheun, deungon hasé jih. Gaya takrif-takrif akhlak. Ya. Takalon kon definisi akhlak nyan, putra cit hasil daripada akhlak nyang geuh. Ya. Nyoe le geutakrif meunan. Jadi antara takrif ngon takrif nyan hana meunentang. Na nyang hakikat jih na, na nyang reusam. Nyan ban. Leupah teutap dengan definisi istiqamah. Ka. Jadi maksud dengan fudul peue? Ya. Yaitu atra di ateueh kadar hajat. Ha, atau atra-atra nyang hana tabutuhkan, nyang hana tapeurhajat, nyang fudul. Atra haleue tapi hana butuh. Fudul. Desya teuh hana. Ya, tasimpan rayan tu kan. Tapeubuet atra nyang fudul nyan. Mah hisab kan. Leupah Imam Ghazali nyan atra nyang bunoe nyang lhèe macam nyan. Nyan atra nyang ka peue kheun pendapat nyang geukheun lé para ulama-ulama. Nyoe lôn lagèe nyoe. Ya. Takwa. Rôh. Rôh. Cuman nyang keu takwa nyan meutingkat-tingkat. Meunyoe sekedar dasar jih tingkat ureuëng beriman, nyan ka geukheun ilée ureuëng nyang bertakwa. Hai takwa daripada syirik. Ya. Tapi meunyoe lagée uiddat lil muttaqin, syurga itu disediakan bagi ureuëng-ureuëng nyang bertakwa. Nyan payah hana meudoa peue inan. Ya. Atau maksud takwa taat. Lazim daripada ureuëng nyang taat nyan keu takwa daripada syirik ka meusti. Ya, adak hana trok bak tingkat peue kheun bak tingkat ihsan. Meunyoe takwa daripada syirik mantong, nyan gohlom. Syurga itu disediakan bagi ureuëng-ureuëng yang bertakwa. Maknanya ureuëng yang selamat daripada syirik. Jeuet-jeuet cit. Ya, tapi ujong-ujong jih keudeh. Ya. Syurga disediakan bagi ureuëng yang bertakwa. Peue makna ureuëng bertakwa nyan? Bertakwa daripada syirik. Ya, beutôi item ayat nyan, item. Ureuëng maksiet maté di ateueh iman, ujong keu syurga cit. Nyoe ureuëng taat maté di ateueh iman taat, nyan makna jih phon kon ju syurga keu geuh nyan. Ya. Atau ureuëng nyang pada martabat ihsan, phon kon syurga. Meunyoe ureuëng mukmin maté lam keuadaan maksiet, seucara syariat, ujong-ujong geuh nyan syurga cit. Jadi, meunyoe nyang paleng afdal peue? Meusaho ban lhée boh takwa nyan. Beriman, taat, istiqamah di ateueh taat. Nyang ka meusaho. Mukmin, ya. Oleh nyan, ureuëng nyang taat, berarti jih menjauhkan maksiat. Oleh nyan, istiqamah di ateueh taat. Nyan ban lhée boh martabat ka meusaho keunan. Meunyoe na peundapat qil, ammah takwa syirik. Ya, untuk ureuëng awam. Khassah takwa daripada maksiat. Aulia takwa tawassul bil af'al. Geupeulahra droe geuh daripada tawassul deungon perbuatan. Meunyoe anbiya geutakwa nisbah perbuatan, geupeulahra droe geuh daripada menisbatkan perbuatan terhadap dirinya, terhadap selain Allah. Meunyoe ureuëng awam, takwa daripada syirik. Ureuëng khusus, takwa daripada maksiat. Para aulia, takwa tawassul dengan perbuatan. Nah, menjadikan perbuatan geuh nyan, menjadikan perbuatan nyan sebagai wasilah, nyan hana bak para aulia. Geupeulahra droe geuh daripada menjadikan perbuatan nyan sebagai wasilah. Nah, termasuk meuseue perbuatan taat, wasilah kepada rahmat, wasilah kepada syurga para aulia, ya, tidak menjadikan amalnya itu sebagai sarana untuk, ya, mendapatkan kemenangan. Tapi ureuëng nyan geupeubuet buet semata-mata mengharapkan ridha. Ya. Perbuatan-perbuatan tidak menjadikan wasilah perantara. Kam hakikat. Ya. Oleh nyan para anbiya takwa daripada nisbah perbuatan. Nisbah perbuatan kepada selain Allah. Nyan para anbiya tidak menisbahkan perbuatan kepada selain Allah. Iz taqwahum minhu ilaihi jalla wa azza. Pakon? Karena takwa mereka itu para anbiya itu sabit daripadanya Allah kepadanya Allah jalla wa azza. Takwa para anbiya minhu ilaihi jalla wa azza. Takwa daripada Allah kepada Allah. Jadi nisbah perbuatan kepada selain Allah nyan hana istilah. Ka. Kiban? Lahé batén. Nyang keujeuet na makna takwa tu, takwa batén. Kon hanya takwa lahé. Nyoe takwa lahé pu, hai peubuet buet nyang geuyue, tinggai buet nyang geutham. Peubuet buet nyang geuyue, tinggai buet nyang geutham. Mangkabil kon kai peubuet buet nyang geuyue. Buet nyang geuyue peue? Keureubeuen. Ka geupeubuet lé Kabil. Hana neuteurimong lé Allah. Pakon? Karena Kabil tidak bertakwa. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Nah, nyang neuteurimong oleh Allah daripada ureuëng-ureuëng bertakwa. Nyang makna takwa inan kon sekadar peubuet perintah. Jadi, takwa lahé dan takwa batén. Takwa lahé yaitu dikerjakan oleh anggota badan, takwa batén dikerjakan oleh até. That teungeut guyoe sampoe uroe, ha? Sai ka beuet cak uroe, dah beuet cak uroe teungeut. Bèk ka khém. Takheun keu gurèe jak khém. Teungoh maju. Wai nang bim sa-sa. Bim sa-sa keu gurèe teuh. Ka. Ka. Nyan takwa mereka itu anbiya daripada Allah kepadanya Allah, pada kalian surah apa laén. Ya? Ya, detail jih kiban. Id taqwahum minhu ilaihi jalla wa azza. Takwa daripada, karena bermula takwa mereka itu anbiya, itu sabit daripadanya Allah. Ilaihi, kepadanya Allah jalla wa azza. Bak minhu ngon ilaihi, ya. Ya. Ayat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng geupeumada deungon takwa tingkatan nyang peurtama, yaitu ngon iman. Sehingga asai ka na iman mantong, gobnyan hana lé payah meudoa. Tapi peue nyang tapeureulèe jok lé Allah. Tapi tingkatan takwa tayang phon ngon iman juga. Nyan peue keulompok rheueh keuh? Keulompok nyang berprinsip hana mudarat, dosa besar beserta iman. Murji'ah, ha? Nyan dah awak Murji'ah. Awaknyan berpaham bahwa hana mudarat, hana memberi mudarat dosa besar, apapun dosa besar, seberapapun banyaknya dosa besar, asal punya iman, beserta iman. Ya. Saban lagèe banding, saban lagèe hana manfaat, ya, kebaikan tanpa iman. Maksudnya, yaj'al lahu makhraja, jadi oleh Allah Taala akan jalan keluar dari setiap kesempitan. Meunyoe maksud até takalon makhraj, makhraja, até tafsir makhraja, berarti hanjeuet makna takwa inan sekedar beriman, tapi maksiat. Lain, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya. Ya. Nyan takalon efek daripada takwa inan. Hai tem makna takwa hanya sekedar beriman, bertauhid, tapi maksiat. Nah. Paling kureueng yaitu martabat yang kedua. Takwa anil ma'asil far'iyah. Kah. Jadi makna fudul nyan le, ya, huwa kal hilli, ya. Man hallat anhut tuba'atu diddul haram. Dianya fudul, saban lagèe haleue itu barang yang bertempat daripadanya barang oleh tubaat. Diddul haram, lawan daripada harim. Na makna tubaat, dosa beuet-beuet, yang berkaitan dengan peue kheun, dosa beuet-beuet. Na nyang maksud yang berkaitan dengan makhluk. Nyan inoe tubaat berarti lawan daripada haram. Atra nyang hana hareuem berarti. Ya. Tapi bak atra nyan akan terjadi, ya, tubaat. Nyan taboh makna terjemahan jih yang melelahkan. Ya. Atra nyan kon atra hareuem, tetapi melelahkan, nyang fudul. Melelahkan watée uroe akhirat. Nyan teuk na nyang makna tubaat nyan peue kheun dosa-dosa ubit. Di beurah sibarang gasoe ureueng baca subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe, itôb ngon la ilaha illallah dan segala hapus bina dosa. Nyang kecuali peue tubaat yang menyangkut dengan aneuk Adam. Nyan nyang menyangkut ngon aneuk Adam nyan hana istilah, nyan kon istihlal, nyan kon lakée meu'ah. Neutafsir akan dianya oleh Imam Malik dan oleh Syafi'i, ngon peue tafsir dengan barang yang hana warid dengan peuhareuemnya barang oleh dalil, barang yang hana datang dengan peuhareuemnya barang oleh dalil. Ya, meunyoe makna fudul lah bak Imam Malik dan Imam Syafi'i, yaitu perkara-perkara yang hana dalil haram, yang hana datang dalil lah untuk mengharamkan. Nyan fudul geukheun. Meunyoe bak Imam Abu Hanifah, bima dalla dalilun ala hillih, barang yang ditunjuki oleh dalil di atas halalnya barang. Atra-atra nyang na dali, ya, meunyoe Syafi'i dan Malik, yaitu perkara-perkara yang hana datang dalil haram, nyang fudul. Meunyoe bak Abu Hanifah, atra-atra nyang na dali haleue. Fal maskutu anhu halalun indahuma dunahu. Maka bermula maskut an itu halal di sisi keduanya, Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i, dunahu, ketiadaan halal di sisinya Abu Hanifah. Maskut an. Maka bermula alladzi, yang didiamkan daripadanya alladzi itu halal di sisi Imam Malik dan Imam Syafi'i. Mana maskut an atra nyang hana geupeugah, kan? Ya. Meunyoe Imam Malik dan Imam Syafi'i meunoe peue? Ya kheun fudul, fudul halal. Peue nyoe geutafsir fudul, peue tafsir halal nyoe? Halal, eh? Huwa kal halal, kal hili, oh, saban ya. Dianya fudul bunoe phon saban lagée haleue. Itu ma halat anhut tuba'at. Lawan daripada harim. Meunyoe Imam Syafi'i dan Imam Malik, makna fudul halal adalah sesuatu yang hana datang dalil harim. Sesuatu yang hana datang dalil haram. Yang na datang harim, dalil haram, nyan haram. Yang hana dalil haram, nyan haleue mandum. Ya? Ya. Atra nyang hana geupeugah haleue, hana geupeugah hareuem, nyan di sisi Syafi'i, ya, haleue cit. Di sisi ya Abu Hanifah, hana haleue. Karena gobnyan makna haleue bunoe, ma dalla dalilun ala hillih, sesuatu yang Ditunjuki oleh dalil di atas halalnya. Meunyoe na dali haleue, nyan haleue. Meunyoe hana dali haleue, berarti kon haleue. Ya. Meunyoe bak Imam Syafi'i dan Imam Malik, nyang na dali hareuem, nyan hareuem. Nyang hana dalil hareuem, haleue. Nyang hana geupeugah sapeue, haleue cit. Ya? Nah. Nyang maksud jih hana peugah peue, nyang hana dalil kan? Ya. Ma dalla dalilun ala hillih. Nyan barang nyang ditunjuki oleh dalil di ateueh haleuenya barang. Nyan haleue atau fudul halal. Meunyoe menurut Abu Hanifah. Nyang maskut an, nyang hana dalil haleue, kiban? Ya. Dalil haleue hana. Dalil hareuem pih tan. Ya? Nyan bak Abu Hanifah kiban? Hareuem. Meunyoe bak Imam Syafi'i, Imam Malik, haleue. Pakon? Sabab makna haleue geuh nyan atra nyang hana dali hareuem. Meunyoe na dali hareuem, baru hareuem. Nyang hana dali hareuem, haleue mandum. Ya. Nyoe bak Abu Hanifah, nyang teuh haleue, nyang na dali haleue. Nyang hana dali, hareuem mandum. Ya. Kiban? Haleue. Tamong lam mubah. Hai na idin. Ya? Idin tu peubuet, idin tu tinggai kan? Mubah. Cuma hana itamong nyan. Karena hukum taklifi, ya? Nah, hukum taklifi talab, takhir. Talab, takhir. Takhir pun dipertanyakan, dipersoalkan. Talab peue? Talab fi'il. Talab tarak. Bak takhir hana talab. Tapi, takalon dalam hukum taklifi, meunan. Talab dan takhir. Talab, tuntut perbuatan, dua macam, wajib ngon sunat. Talab tarak, tuntut tinggai perbuatan, dua macam, hareuem dan meukrôh. Takhir, hana tuntut. Diizinkan. Izinkan peubuet, izinkan tinggai. Mam nyang haleue ka hana itamong, hana itamong lam taklifi. Nyata nyang pertama, meukarat takhir. Atra nyang halal, hai sesuatu nyang makzun fih. Ha, nyang diizinkan. Diizinkan untuk peubuet, diizinkan untuk tinggai. Meunyoe nyang haleue diizinkan untuk mengkonsumsi dan diizinkan untuk tidak mengkonsumsi. Kah? Keuban? Lawan? Lawan bu? Hana meulawan dua. Karena makna wajib talab tarak fi'il jazim. Nyan makna wajib. Talab fi'il jazim, nyan wajib. Talab fi'il ghairu jazim, nyan sunat. Talab tarak jazim, haram. Talab tarak ghairu jazim, makruh. Takhir. Ya. Dua? Nyan halal nyan tamong dalam wad'i. Meunyoe, peue kheun diddul haram. Meunyoe taboh makna haram, talab tarak jazim. Tapeulawan ngon jih, talab fi'il jazim. Ka kon. Tilawan tapeutôi-peutôi tapeulawan. Tuntut tinggai perbuatan mesti haram. Lawan jih peue? Tuntut perbuatan secara mesti. Atau taboh makna tidak tuntut meunteu. Kan? Meunyoe did peue lawan jih? Meunyoe did. Did putéh peue? Did dan lagèe uroe malam kan? Nyoe. Ya, did dan. Ya. Berarti putéh, itam, uroe, malam. Lawan daripada talab tarak fi'il, talab fi'il. Did jih kan? Did lawan daripada talab tarak jazim. Kon talab fi'il jazim? Lah, item nyan taboh makna haleue. Hana talab inan bak haleue. Ka muphom, ya? Oi, ka muphom? Ha, makna wajéb geutuntut buet seucara meusti. Óh watée tapeubuet, buet nyan geubi pahala. Óh watée tatinggai geuseksa teuh, sabab ata meusti peubuet. Nah. Sunat geutuntut buet hana meusti. Maka geubi pahala di tapeubuet, hana dosa di tatinggai sabab hana meusti. Hareuem geutuntut tinggai perbuatan seucara meusti. Ha, berdosa teuh watée tapeubuet. Karena meusti tatinggai, hana tinggai tapeubuet, berdosa teuh. Meukruh geutuntut tinggai buet, tapi hana meusti. Tapeubuet pih jeuet, hana pih jeuet. Nah. Ka. Wa yu'ayyidu ma qul la ahada fima la ajidu fima uhiya ilayya muharraman. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman. Dan diperkuat akan keduanya Imam Malik dan Imam Syafi'i oleh ayat. Peue oleh firman Allah Taala. Peue firman Allah Taala, "Katakan olehmu, wahai Muhammad, tidak aku dapatkan pada barang yang diwahyukan akannya barang kepada aku akan yang diharamkan." Nyan keu dali nyang memperkuat, ya, bahwa nyang haleue, makna nyang haleue yaitu sesuatu yang hana datang dalil haram. Nyang hana dalil hareuem, nyan haleue mandum. Nyan makna ahli bunoe likot nyan. Ta'rif ahli nyan. Nyan. Di bunoe likot kan, huwa kal hilli, dianya halal, saban lagée hilli. Ma man hallat anhut tuba'atu diddul haram. Wa amma fuduluhu ail halali fahuwa ma yazidu ala qadril kifayah. Dan adapun bermula fudulnya halal, maka niscaya bermulanya fudul itu barang yang lebih, barang di atas kadar cukup. Ya, atra yang lebih di atas kadar cukup, nyan kheun dengan fudul. Peugah lé Al-Ghazali peue, meunyoe meunurot lôn makna takwa, peujiôh droe daripada fudul. Fudul halal. Yang atra-atra yang halal yang leubeh daripada kadar cukup, ya, berarti peujiôh. Wa huwa ma ruwiya, dan bermula dianya. Ya, dianya takwa dengan makna ijtinab. Itu barang yang diriwayatkan di dalam hadis yang masyhur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, "Innama summiyal muttaquna muttaqina litarkihim ma la ba'sa bihi hadaran amma bihi ba'sun." Nah, Ghazali na dalil di. Itu barang yang diriwayatkan, kan barang di dalam hadis yang masyhur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Peue atra diriwayatkan akan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, ya, peue sabda Nabi, hanya saja dinamakan akan-akan orang yang bertakwa akan orang yang bertakwa, karena tinggai mereka itu akan barang yang tidak bermasalah dengannya barang, karena takut daripada barang dengan sebabnya barang itu masalah. Ya, nah. Neupeugah lé Nabi, pakon muttaqin nyan geuboh nan deungon muttaqun, ya? Pakon muttaqun nyan geuboh nan muttaqin? Ya. Pakon ureuëng nyang bertakwa nyan geuboh nan ureuëng nyang bertakwa? Karena ureuëng nyan geutinggai atra-atra nyang hana bermasalah, karena geutakot bermasalah. Geutinggai atra-atra nyang hana bermasalah, karena geutakot daripada atra-atra nyang bermasalah. Ya, nah. Litarkihim ma la ba'sa bih hadaran amma bihi ba'sun. Karena tinggai mereka itu akan ma nyang hana jinéh masalah dengannya ma. Karena geutakot daripada ma nyang sabit dengannya ma itu bermasalah. Ya. Nyang keu nyan tadi. Ya, Al-Ghazali neupeugah makna takwa peue? Ijtinab. Toh nyang hana bermasalah, hai mengkonsumsi atra nyang haleue, hana masalah sapeue. Ha, pajoh atra nyang haleue, mengambil yang halal, memakai yang halal, nyan ka hana masalah, hana dosa nyan. Tapi hana geupeubuet atra nyan pakon? Takot, geutakot keupada buet-buet nyang meudosa. Pajoh atra nyang haleue hana meudosa. Tapi geutakot gara-gara atra nyang haleue nyan, gara-gara makanan nyan treuk akan terjadi sesuatu yang berdosa. Geutinggai ju nyan phon kon ju. Nah. Karena geukhawatir keu efek jih bermasalah, maka geutinggalkan ju. Nah. Tinggalkan atra yang tidak bermasalah karena takut terjadi sesuatu yang bermasalah. Ya. Nyang bermasalah peue? Hai dosa. Hareuem. Haleue na masalah? Hana masalah, hana dosa. Tapi geutinggaikan buet nyang haleue nyan, geutakot roh meupeubuet buet nyang hareuem. Maén-maén bak binéh mon nyan hana masalah. Nyang beureumasalah peue? Rhot lam mon. Tapi biasa meunyoe tamaén-maén bak binéh mon, rhot lam mon, maka hana maén ju phon kon ju inan. Padahai rhot lam mon, dah hai jak binéh mon. Ya, kan? Ya. Ka. Nyan Saidina Umar neupeugah, "Kamoe tinggalkan 19 boh nyang haleue, kareuna yö jatoh dalam hareuem." 19 boh nyang haleue geutinggalkan, kareuna yö keu jatoh keu hareuem. Nyang keu-20 nyan kok hareuem teuh, eh? 19 likot nyang haleue nyang geutinggalkan nyan. Tanyoe nyang keudua hareuem, nyang phon haleue, na yö teuh. Kan? Ya, Saidina Umar nyang keu-20 hareuem. Sa sampai 19 haleue, nyang keu-20 hareuem. Yö geutakot rhot lam mon keu-20, nyang ban 19 boh mon yue hana geujak lé keunan. Beh dia membeli kan. Tapi yoh 15 tu. Kan? Nyoe ka toe bacut ngon hareuem, tapi yoh bak 15 tu. Ya, kon. Mita mata putéh ngon mata itam, dia hana tapeubelah. Hana warak. Nyan ban ka. Fa ahbabtu an ajma'a baina ma qalahu ulama'una rahimallah. Maka kami cinta, aku cinta bahwa aku himpun di antara barang yang telah berkata akan barang oleh ulama-ulama kita rahimallah, wa baina ma jaa fil khabar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan di antara barang yang datang ianya barang di dalam hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fayakunu haddan jami'an wa ma'nan balighan. Maka ada ianya makna. Maka ada ianya perhimpunan, itu makna yang menghimpun dan makna yang mubalaghah. Jadi lé Imam Ghazali, lôn cinta kheun galak lôn, lôn peusapat. Ya, seluruh pendapat-pendapat para ulama. Artinya pendapat para ulama yang bermacam-macam nyan geuadok oleh Imam Ghazali menjadi satu definisi yang terakhir. Kiban ya kheun takwa ya. Ya, ban. Ka muphom, ah? Muphom ka jih, eh? Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.